Good morning, talofa lava Samoa. Ua kuai foi le ala ngai kai au Ua koe kuaka se fulu. O le fa tau sunga luenga. Sa ilo mafau. Fa malolo le tato fa so le nei aso. Sa I manava mai ona tapena le o tato fa so le po. Ia mo le aso tai au petai. Sole. Se iai ale mea lea ua makua Kuai faa lave vai mai ai lo mafau. So le winga o ngei kangaka so le o ke ofo. I ngei ku ai ngā kangaka le ai ngi fai ai ola whapengi. Faa leanga mea. O kai soli. E kakau I malo o ngā makua I aua ngi whasaoa ngi ku ai ngā kangaka whapea Samoa. E o yes tato whasoa. Ai, ke ua o waro uika. Ai whatalo whatu pa iaman malo se tato tunu ule nei tai au. Mātango fie whainga malo longa I le po ana po. E ailo tantanunga. Wale ko ia se si mea e mga ofo ile koe whaalawe lave atu ai. La o tau moli mau ma la o tau whafonga. Ia ona o lea foi ngā solo ia tūlanga I le fono usu a si o tātou atunu. Fono usu o le palemene, o lona winga. E le aia se si mea koe sao se mafau mas finangalo o se si atangata. O le pau lava mele iai na o le tuli mata ia lava lea. Ia o finangalo faalia fo I totonu o le fono usu a si o tātou atunu. E le ola iai sa whasoa I le tūlanga le nā ona o te iloa le uti taimi. Ai se I o tātou wau ili whale le ia tūlanga I le whanausu Samoa. Ia I se taimi a wanoa fo I lea. Ai o le tātou whasoa I le aso nei. E patino tonua I le mele ma koe o le fia. Wai kaua I lo whai ai lo le fia I nei to I ngā tangata ma o lātou wa mionga. Ia, o mai o tau le nei tai au. Se paka fa leila o ka avale fa sausa vili. Whailo tatu whasoa. Ta tonu o lo o manuia o tau le alofa malenga lei o le tua lo tātou tampa au sili le langi. Ia, whata alofa mtoi o fa alofa tuai. La o tau au na maasani fo le nei o mus. Ia, po o mus male whasoa I le nei tai au. Vi ia le alofa malenga lei o le tua. Ona olona lofa whaasoa mai I tātou taimi umama so umolo tātou wala. Leo tātou ala whai mai le nei tai au fau. O le aso fau e whaopopo I aso le tātou wala I le tātou whai ngā malanga. Whatalo whatuai wōma pa anga umalava mos mal whaasoa. O le tātou whaasoa le nei. O te mana o te tatalo atu male nganga maulalo. Ia makua I share I lunga le tātou whaasoa le nei. Share I lunga kako Facebook po le alawa se mea whainga e share. Ina ia matua I sala lau I le lalolangi ma ina ia sila fia ai malul malo se tātou atunu. Itu ai ngata nei e tatau o na whaia I ai se whasalanga. Ma e mamafa tu ai ngā whasalanga e te tau o ngā kuu ku ai ngā kangaka nei. Ia o la ulava ia tau sanga ma le nganga maulalo. Like, share kako video. Ia ma subscribe. O malava iso se tawhai fio le nei lalulangi. Ia ma lo le tau atai. Ma lo le ona sai. Ia ma lo le folau manuia. O na ia tātou tamā, ma tina ma titua. E le tai ona whaangaloinga. Le whatalofa atu ia te outou malava, ma lo lava le ona sai whatatai la outou te talo. Whapena fo'i I le paia o le a inga sa le vi, o a outou whaletua manofa lo whawhetai tele, I la outou ngaluenga whaiwhai pea I le aso ma le aso. O le a, tau suina o le puvai o le ola, o le tatalo. O le tou ngaluenga whaiwhai pea, awa ia nianganga se tele saufanga atu I le atua malona malo e whaavavau. Ia o se whaatalofa
Pupu ulavalna ai ole atato walu. Ona e vavel taimi. Ole waku ai. Tato amata i le afo. I se wo aka le sea mai e kia o sia friend. Sia friend ya mainga. Wo oso mai lo matua i lunga pingi mai langa post fa mai. Radio Samoa se iwa ai fo au fasanga le malako post. Ele le vaengo fom koe kui lalo. Ole le mea ua ke i aua e ngofo fua koe kui lalo. Ai le kui fo pe lunga se i kako maka kui ai. Sole, esa o ala ukalang fayangafi. Ele fia faya inga. Ele fia ko ilalo. O ko inga kangakala ia. Esa o ila io le sko inga o makongu. Ko inga ia. E mai mau moa ka mai ki avia. E mai mau moa ka mai ki waku ki a ile moa ai inga si o le moa. Kalo fase okay. O ongo mai pe inga. Oi e fai akpur sao. Ai oso mai e fia loko kele. O le alal me walen koe ku ilalo. O le al me alo walen koe ku ilalo. Ia wala ia. Se au whalongo kua ua pasi le mea. Ngofo file mu ma ia iai sea o inga. So le al mele iai. E ki nga kua lalo aku sea nga friend le ave taxi. Ia fai ma o inga. Awa le ma fai a. Le mea ka ole a. O le loko ma kua ile. Koe kiki a fai a kua. Talo fai se o tei. On sai. Pahau al mea ia laval on sai. Ole mata upule wala yo no toyosa tulunga le nei tae ao sa iai laval manatu va pea se fai le se koma le ongaro keiloa. Ole makua isi yo isi kaunga upule fai kongole. Ole mau kwa fongo pale mingi pele aila. Ua oma na o le leia le vave fa soa tumtala noa fa fita uri. Whawhetai te le lava ia i la tau sa atu uina mai lunga le kilipilea. Ai whawhetai fo i isi ainga. Ona, anga le lako CCTV ai whafolako whale. Ele iloa mionga kangaka iang whai. Ele iloa mionga ngi kangaka. Ai vai aku sole, pea makua esko inga sisilai fo lava whamole. Se tau sila ne sa moe nei tu ai ngā winga le ma fau fa pene. Whaleanga me tō tino le tunu. E alu ai tupe le tunu tau mawhai le whai ngā malo e atina e le tunu. Ai solo moe nei tangata le aingi whai ai leo mai whaleanga. Malo malo wha mole se eo tau sila ma tangatanga i toa ane. Ia mionga le ma fau e wha tino e nei tangata. E whaaleanga ai mea tō tino se o tātou atu nuu. Whanga le mōri e au ngoa ma se mafua anga sori. Ua tau sila Samoa. I tu a inga whai ai lea. Lea lavai pese atu ai. E le ai se senga o le mea lea ua whaatino e le tangata lea. Male mata upu tonu a lea sasau noa i la fionga al palmia i lea sonafi. I tangata ia la tau te whaaleanga ina mea tō tino le tunu. Lea sa nginga mai lava i le whaasoa i to tonu o le mautafono al panemene. Ia afi mō lia e fia kolupe whaafi ua mu. E sa iai fo i le sili poki tausanga o mawai. E su eku le afi wa kongi a kakai kongskuru kalaiva o le spena. O tuhu ai ngā mionga ia o le whaia e tangata o loo tau mawhai e whaaleanga le whai ngā malo i le taimine nei. O tu ai ngā tangata ia ua makua i komu i le fufu au a mio. Le ma fau le manga whangafa. Ua avea lo lako le fia i whainga malo. Ma mea ua o mai ai whaaleanga mea tō tino ale atunu. A o le whai ki o mai ai le kele o le au kau whaaleanga. Ma le au loko leanga
Se kosin sinala ia mionga ngikaka. Ole ale anga sala le moli. Ua sau fua fai fua. Oso vai fafo marka vale saua fanga. Se kosin sila ia mio ngikaka sol. Oke na ngonga kaka lea. E isang fanga umusong ko lua musong ainga. Ole nasa tau sila tu au kafor ka vale. E pei fōlinga mai ongi whawhinge nga iai olonga winga. Olonga ko lua malanga whangau. Lea sa mak lako moli mawinga nga yo ingar ngei kamaloa nga whai. E maka ukia, e makua ionga onga ku ai ngā soli ku la fongo whapengei. O lesi ku, e kakau i malo le malo. O ngā makua i sila le lei masu e su e ka ngaka le ngā whaia le a mio lea. Ma makua i su e le lei. Le la au ma losi le asa ia whaonga inga. Pe whatu la whanoina. Pe iaise lai senge alfanga. Alfanga lea. Makua i o uofo i nge ka ngaka. Ile mawhai wa o ingi mea le aingi ola. Le o iai le lako mae a, ma le lako le mawhau i ngā kekeli. Laua fionga le minsta o le matanga luenga leo laua fionga le palimia. E le o se whaatonu. E le maasangi mus mal whaasoa i se whaatonu. Wha mole sila ane i nei tu a inga mionga whaapenei. Laua fionga i le ko mesina le tu mauolo tu la i mai le foe i le nei taimi. Wha mole. Sila to ane lava i nei a mionga whapenei. O le fesili. O a iai tu a inga tangata whapenei. Lea la tau te whaia ia winga le mawhau whapenei. O kua inga kangaka ia. A whaapea e iai lo umasa salonga ma lo langona lava ia naoa. E iai sona sootanga i le vaenga le tuangai po se whaipule. Po se uso se o se whaipule. Ia po o se tangata lango malosi ale au keke. O le astau langona iai nei tu ai ngā winga whapene Samoa. O le astau langona iai. O te langona i le eise Samoa e makua i le fia kāngo lima i ngei ku ai ngā kangaka whapengi. O te le iloa po o fea le nofoanga ai po o fea fo i le a fioanga lea e tupu mai ai. Sa lava. Ai e langona whanau noa i nei tangata Samoa o i ko ngai sa o pese a misiluki. Ana pei tātou o le malo le o saina. Taupa u atu ai toe apa mai i lunga. A o tātou e ai mai loa walelei. Taupa u atu ai o mai fo i tūlei. E ai aku awalelei e amalo uleo i kako whaso. E sa o le lei ama whamaoni upo le pese. O le mea lea lei ai o tātou tangata. E musu le si tangata e ai atu ua ati na e mai le si tangata. E musu le si tangata e ai atu ua le lei ma matango fie tau mawhainga a lesi o uso a tangata. A lesi o uso atua oi. Lea ua tau moli ma wina Samoa i le kilipi lea. Oka. E sila ma wa ai mai loa nei tangata. Ua matua e manuia malualu i luma le tau mwhainga si a tātou whainga malo. Iona ati nae maana fuafuanga whaatatitia. O mai loa ngi kangaka whaaleanga.
O kere iro ia nge si o manga, si o manga a inga o le ngei kama. O le kama. Po oa i tu a inga a o a onga lea na te whaia I lana whanau. O isi tu a inga tangata ia, o le makua I fulu lelea. Kwa inga kangaka ia makua I fulu lelea. E kaka ia. Au te lei loa po o ai tu a inga a o a onga lea e whai I lana whanau. Ewa ai aku foi ku ai ngā whai ai ma ku ai ngā mawhauwhau ia. O le mea e kasi. E ola e foi langa whangau. O itu ai ngā loko ia. Lea fe ola e malako. O lea. Loko leanga. Loko ele lea. Kau wha leanga. O lea foi. O le wha leanga mea. Ele ai se mea le lei. E kupu mai lo lato si o manga. Peta mau a ingar ko a inga. O lau whaiak saoa. Ele ai se au ngā. Mo ia. Kua inga kangaka ia. Ua ngā o la ko wa. E a fo. E ma fau ai. Ele ma fau longa uso a tangata. Ele alolofa i o lato tua. Oi a leo wa tosi isi lato sa moa. Ile tu ai ngā ata lea ua whaali mai. Ele neita maa. Aolo o iai maka, o ke vai ku kanga alfa fingi. Posong ko lua. Ia marka vale ngā le vene ngā. So le wha mole malo. Sila to ane I nei I tu a inga winga le manuia whapea. E asia tatou malo lava e tau mawhai. E ati nae. E whai mea le lei. A wale tangi sa atu o si o tātou atunu. Ia tau mawhai si o tātou atunu. Ia ati na e pei o isi atunu. Whai se wha mama a venga mai na I o tātou tangata o si o tātou atunu. O le au ngā o mōli I e whaatutu I pō mōli e awala. Ina ia puipuia. Malave hai mai aina I o tātou tangata. Mai nisi o ni whaalave e le mana o mia. E ono mai mau ai le soifua o alo mawhanau o si o tātou atunu. E le ngalo ia te au le tūlanga o le whaalave matau ti alava le asa tupu mai I ngai kula ele. Ua ova ma le fias fulu tau sanga talu o na tupu whaalave lea. O te leilo pese si o tō manatua. O si tama pesa whasua ava. Moe le awala. Sa warka avale oso I lunga e leiloa. Ai sea. Ele aini mo li le awala I pongi sale ngai ku. Sa warka avale oso I lunga na mai mau ai lona soifua. O le whatu sa tusanga tōnu lava le ngā. O le mafua anga. O le ao ngā. Malefeso soani o mōli ia e whaatutu I pō mōli I mga ala o si o tātou atunu. O le tūlanga na. Ina ia whaaititi ai tūlanga o whaalave tutupu. Ai maise lava I ave taavali. Wakako masangi umalmele a lulau ka avale se mea pongsa. E le mawhai e mōli. Ona taitai oe, se iwanga nā, ua whai kekela walu, e ua kealu sao pe ya, ia pe ku ufo I le highlights. A le mea la lea, e ke ia I le oso I folpua ai lunga kere ulo mamao kulpua ale. O tua inga, mea nai tutupo, in whaala lave e ono la mati ai le soi fua na I tātou tangata. O le au ngāla le nā o mōli, to le o le poa walu I ka avale I. Pea laka ke alu le au kea. Malama whasolo a koa le mea. Aisea, o le au ngā moli. Ma o le mafua anga tonu foilina. O lo tau mawhai ai lava matanga luenga o malosi whaeletise. Ia martato whai ngā malo. Ia mautinoa, ia malama umaso se mga ala si o tātou tunu. Tano sia, ai whapea e iai se fufuanga foilea si tātou tunu.
ia faa so o lia uma paumoli uma upolu masavai. Ia siaki ma monitor le lei moli. Ia makua i le aise moli pe. Ona ta ua mao ngā i le soifua so tātou tunu. Ai mai se lava i la tau le whewa i ta avale. A le ale me le va ai akuai. Le ale aka le sila tu ai se tātou tunu i kuai ngakangakangi. Oke ofo. Oke makua i o ofo po wheku ale ma fau o le ngei kangakai whai ale ngei amiu. A le makira kila pa o al fanga. Sa vali mai aku fanga lai pupula aku maka si mea. Mea kongo ale ka ol fasia le ngata ai pupula mai maka. Olo o fai mai le ngaluenga o ngā le moli e whasusulu atu le malamalama mo le laveai ma le pui o le soifua se o tātou tunu. Ai le ngata ilea. E wha matango fia i fo isi o tātou atunu ma ona mga ala. Ai sau le ngei ka mā ke le iloa pe o ngā pe o wafo i se aisa pe pau lava o le loko leanga. Sau lava whaakingo. Ia o inga iloa le lo pos whaipuli. Awa o lele o iloa aku le. Le lo pos whaipuli. Sau whanga ka pe ia ngā alu lola ia i kongo o le afoi. Ol moka whonga le pale menge whai ia. E ui atu la ta vale le tūlea. Pongi sa ua pepe uma moli. Wanga o moli e kuku. Wanga o po moli e kuku ma moli la iai. Ai le ai ma se moli ola. O koi ngā mawhauwhaunga ngā uo o markaimi ngei oi ngai loa. Leilo po se whaipule. Whaipule loko le anga whai ngā malo. Kamo whai e su ese me masei o kere whai ako manga o afoi. O whai ako whapea e sa o se whaipule. O mawhauwhaunga. Leanga e le ai se mafua anga ngā lainga luaku fua le ka ngaka whakama ia me. E ala o ngā whaleanga. E iai whauwhaunga. E iai mea valea ma mea leanga lea e ma whauwhauai. E kauku ua ia i whai ngā malo. Whaleanga i whai ngā malo. Ia sila maina kungu. E sao. A o lea la ua makua i maua kai alele. Lelo po swaipule. Vapea la ua le whanga whaleanga le mō li leanga o alula. Ia ua au kera longa al kelo whaipule le ia i ol makua i kele au whanga. Le au whai pāpovi. Whai akuai fo. Ngā laku lola ia i kongal maka whongal palimengi. La ua whianga al minsta o ngalwenga. Ia po ai patino ia i lem tanga ngalwenga o ai fo. Ele kise. Au whianga al minsta. E whaisi au whano noa i le va ainga le va ai tato au ala. Wanga ar kukua po mōli ma mōli e. E kau mai e. Ai lei ma se mōli e ola. Ia e ui akulau ka vale il piko yuka ile e pongi sa fa solo a ko e vai aku e ai moli ole a e la nga ngi moli o ku ai nga ma fa nga o ma kai miringi awa ele ke fai e ai le mafua anga na fai ai ma fa tino ai el tangata le nei tu ai nga mionga va peni ale os fai puli. O se e iai songa so tanga mase whaipule o ila tōwolo te. Po o se e lango i le tū te. Lea e kau mawhai e whaaleanga. Le leo pe ke ua alu whaaleanga. Nga saulola ia whai mai sanga post i lunga Facebook i sanga fake page. Whapea. Au ke ka amilo aku i pepe uma moli. Au umanga nga whanga moli. O mawhauwhaunga wapenga. Ia po se tangata foi. E aisa. O ngā. Pe aisa pe o ngā. O ke le karikong. E iaiso na mawhauwhau. E sawe whaleanga se moli. O le astau whina ngalo iai. O e le kai nga kau se mawhauwhau. O se kangaka e o ngā. Pe lele se maluanga. Pe lele se aisa. E le kau se mawhauwhau whapenga a mea. O le alu i whangar mōli. No. Ia ua ia malo umanga.
ele kai e kele mea lai maf yo ai la mafo fa nga mea ola e ola moli ola manga ia e ile si le e sau kilo moli fa e se au le ole moli ele si o nga kifa sau ka oko ila le po moli masi yo nga le moli fa fe ka ya moli ile fa mala mai ko mau mai le winga o lo manatu na na o le tangata lava o lo whakau kee i le whainga malo. Nga o le ka ngaka lava e iai songa sokanga i le au ke kee. Ma se ka ngaka e iai songa sokanga i se sui whai pule o le au ke kee. Ia po o se whai pule foi o le au ke kee. Se kakof ka ngofi e monitor le lei, ma wawa ai le lei le ka ngaka leanga sau marfanga, wha kingo ai lea mio lea. Se kako wa ai le lei, i le ko inga ka ngaka le kingo. Na, pe kau lei loa aku, pe koke le kau sila fia aku, ia fōlinga mangi e orsavali, o le body shape, pe kau le familia i se tangata, o lo i te tonu o le motofono o palmeni. O meanga o i tuunga e kaunga o i aisu enga ale a foi. Al matanga luenga o leo. Ele ngata i lea. E te tau ana sa ili a inga lea. Mawa ai whalelei. Pe fia ni cameras o lo i fafo. Pe ngare kas. Pe yaise si camera fe angaling kuli mangu. E ono susulu atu mai loa atu ai le ngu mela o le van. O nai mawhauwhaunga whapena. Ai o au i lau wa ai o ngofomo wa ai a kutiripirea. Makua i o uofo. Makua i o uofo i ngei ka ngaka whapengei. Tanga ruenga leo. Wha mole mole. Whai i aire tau whai mea mawhai. Siaki le whanga. Pelai senge le whanga lea. Siaki le whanga. Kaunga whaingi se drug test al ka ngaka ngi. O ke makua i o kei. Pau lea o se whaalave ua ova ai. Ua o i mea ko kingo e le ingi ola. Ua mai whaleanga. Ko ai are mea fo i leo lo wikas ka ngaka e laku. Ia wai kele whaafi kauri whapenga. Whanganga es. O le sau le ngei o le ngei ka maa. Ku lalo po moli. O lo o susulu aku le malama lama. O le moli. Ionga fofonga. E pei o le susulu atu. O le malama lama sila le atua. Ia ke oe lea nga whaia le mea lea. Ngi e whapea. E ke sao mai ai. I le sila whanga le atua. O lau mea e whai i. E kupu ia ke oe lau whai aku. E kupu ia ke oe. Le lo pe ke ua pase mo li o lau fale mu ai lau fale. Mo ia. Le lo pe ke ua pase spaka se palaka lau pusaisa po lau kiwi. Mu sae ai lau fale. Le anga o mea ka ngaka lau kele. O mea le atu nuu le ke sau fale anga. Alu e fale anga ngia mea. Alu e haolau whanga i mo li o lau fale. Alu e whai e mea nga. Ale ai, ngai alu le whai lo ko, lua le kumai o kumai se whakai kai e kulau whanga. Tu lou la varenga ngana. Alo sau le whai lo le mawhau. I mea to tino ale atunu. Le atunu a toa. Ai sau whaleanga. Aua e ke mangaku mai mea nga sa e whaia. E iai le kaui. Le o whai aku. Le lope ke ngofo a. Pale mori o lau fale, mu lau fale, mu sae. Kau sia e mu aku ai maoe. Ta moa. Fatu lou lawan ngangana. Leanga ele makango fie. O mea o lo alu ai tupe le tunu taxpayers. Te tongi na fonga. Tau mawhai ati na esi a tato tunu. O le ale mafua angai alai ona tau mawhai so o se whai ngā malo. E upgrade, develop, ati na e mea umai so o se vaenga i te tono se tato tunu.
Ele mo se ostang, ele mo stanga tasi. Ele mo palemia, ele mo minister, ele mo fainga malo, ele mo palemene, ele mo na ola tau no foi tofi maulunga le tunu. No. E mo se au pito I mativa mamawa lalo le tamau ainga. Se ia pa ia. Lona winga so o se tangata. O le tamo whainga na le tamo whai e tu esta tau whainga malo. A tia e tangata uma. Ia tutusa tangata uma ile ati nae mafuafuanga le whainga malo. E le pei o le mea alesi vaenga sa whai. E whakua ngā ili au tau mawhai mal au atau ati na e pei kako. Ai mua le au whai pisingisi. Ai sea, langa e maua maila ko mea. Ele ango, ele amanga ia. E whai ngā elo I tangata lima vai. Pumoni lawana. O le al mele tang whai istata tau whai ngā malo le taimine. Ia tutusa tangata uma. Ole anava tau. Ia launga te sia tangata uma mai se pito I mawalalo se ia o I se au pito I tamau ainga, tele tamau ainga. Ai wha mua lava mai nai ainga tau atai. O le alpina wha mau, le iai le minionga. Tufa, manuia ainga I tu malo atoa. O le ale na, po o le wha vaele na. O le amatua iso solo mai ai de tele o whamanu yanga I tele. Ese, I so o se awala. Lea e ati na e ai le atu nuu ato. Aya whape iai kua inga ka ngaka whape ngei ko kongo le kungu. Ka ngaka iwa ka unga pe. Whai aku saoa. O kua inga ka ngaka ia. E ola fua I lungo le o langa le ngei mai mau le ola. Loko le anga. Kaufa le anga. Ngā ole whale pui e whiko ai makangaka ia. Wha mole sa I lifo. E iailo masa salonga ale o se uso se whaipule. Po se whaipule. Male au lango ale au kike. Ngā le pauanga kangaka le kau ailo mawhauwhau. Ili aiso mawhauwhau whapea. E alango whai aku. Ale o se whaipule. Po se uso se whaipule. Po o se e iaiso lato so tanga le lei. Ile vaenga lea kike. E alango ka whai aku lau kala lea. Onga, o lea ilo le leia kua, o lo iai whawhinge ie, longa winga, o longa olua, malanga whangau. Upumong ia nga. Makau kia winga o ngika nga kasamo ai. Te tau lava na sila te toa iai. O le mea leo ta sanga tuai. Ia share I lunga o Facebook, tatou whaasoa lea. Ia aua lava ne ia ngai whasaoa e tu ai ngā winga wapene. Ia, o sa manatu nā nei tu ai ngā tangata wapene. Whamalulu atu se ngana. Ai, o loo lava manatu nana o I winga o nei tu ai ngā tangata. E tatau lava o na whai I aise fofuanga. Kalusia ia maua. Tanga luenga leo wha mole. Au a fo ingei whapeo kou aku whapeo skanga kakau o loa ia ngā ke ia leo whaidi ele maka. Ka pē kou mou lipe whaale ango I le ai, whaile kou kiuke. A le fofo oa, le po ulea, e a vea mapana. A le maua kangaka lea, e whiangi mō li, lea la a whai I ai le a mior kangaka lea. O le wasao langa me mua. Pe a whapea e le whai e iain kousu e suenga. O whea la le si mea le la alu e whaleanga. O whea isi mō li le la alu e whaonga ilanga la au malos. I kousu I sila la iai. Ke ofo. Kausia e maua. A la ukala ka malea. O lo kau ia. E whea kue kuai ia ai whai mai. Mo ia. E kuai ia kalusia. Ia auangi I pā se spaka, se palaka, auangi I pā se mōli o lau whale. Mū sae ai lau whale. O le upumong ia nga. Langa, o lea, e kau I le maka. O le ngifo. O mea tō tino tangata. Ia nga.
Ya, tas whasoalan pupu na ne vaenga tai au. Se kope aku se la koe. Vai le wake al se fulu. E rei o al ngaluenga. Like, share, subscribe kako channel. Alofa tele atu mus man whasoa mo oto. Malava man wia taon mga umatone yaso. Mai Malaysia nei whasoifua.